Takulandirani ku Mount Soche. Ndine mwini wako wa malo amenewa, ndipo awo ndi amaneja anga achopola. Oh, maitapa, takulandirani. Amuna anu angotimbira cha pompano atitumizira cheke chopanda kanthu, chopandiratu kanthu. Ndi nthawi yamacheza. Zodabwitsa kwambiri. Yeah. Yes, mkazi, shopping ikuyenda bwanji? Sungapeze malo ena kodi? Kodi ukatumizire cheke chako chopanda kanthu? Bwanji, chachitika nchani? Kulibe kalikonse kuno. Ikhakaye tapasire chopola ifoni. Amunanga. Oh, hello sir. Mvetsera, mawa ndi tsiku la chikondwerero chathu choyamba, ndiye ndikufuna kumpasa mkazi wanga mphatso ya nikilesi yodula kwambiri. Koma simukuganizira kuti tibola thumba lanu lonselo? Ntakwala zako zwayi, ndikumva ngati zikapanda kutero andileka ku chikondwerero choyamba chenicheni. Ayi sir, chisangalalo chanu chizakhala chotani ife tikazapezeka nawo kumalo? Shut up. Akuti chani kodi? Akuti showroom yanu ino imapezeka zabwino kwambiri. Pita ukatenge nikilesi ya Samakanti. Chabwino. Oh sir, zabwino zonse, tikakutengerani nikilesi ya Samakanti. Eni mayi wanga. Ya. Wasangalalano. Ndikuonetsani tsopano nikilesi ya Samakanti inakonzedwa ndi kumalizidwa ndi akadaulo aku Irani. Tandiuzani guys, tikagula nikilesi yanuyi, ndalama za amunanga ku banki zithawa motani? Tikhangalira lunga ndi wafulo zokha za madzi mu damu. Basi? Ndikutanthauza ndi wafulo zokha za madzi zimene zitsale mu damu, kwina konseko kukhala kuli mbee. Zimene ndikufuna nditenga imeneyi. Mwadzuka bwanji? Dzuka kaino. Hello, manja mwamba. Awiri nunso, manja mwamba. Ona, sungathawa kuno ndi katundu ayi. Malo ano ndotetezedwa kwambiri, ndipo azilonda ake ndi a Ukakhethemula chimenecho, ine ndikhethemula ichi. Mvetsera, simudziwa mwamuna wanga ndani. Lagwirani wakwera padenga, azilonda otani inu? Kulibe kotu. Tabariyeni uko, makabene, tabariyeni. Ntawire kuti? Pangani changu. Zodabwitsa. Wakubada akatisokoneza ine shopping yanga, okwiya ukakhale iweyo. Unalizira njala. Ndimafuna ndione action yako. Chale Masaka. Wasangalala tsopano, unditenge ukamaliza shopping yakoyo. Mwadzuka bwanji nonse? Hello. Manja mwamba. Hello, manja mwamba. Hello. Nonse mwadzuka bwanji? Ndiwe mpumulo wanga, Maria. Za mpumulo wakozo zisiye kaye uko, ndigaire zangazo. Atambwali samerana. Unatenga kale paja. Sikwadziwa kuti amuna ngani ndani. Iwe ndi dolo Chale. Chale, chekuchisangalalo kuchano. Malamulo kwadziwa kale. Ndi miyezi 6 yokha, kwinako ndi za ntchito. Tisowana kwambiri. Koma ndi miyezi 6 yokha. Ndimakukonda. Achina diva. Hello, ndine Shaila. Siyani message mukamva kulira kwa tona. Hello Shaila, ndidakutumizira kaphukusi mwezi watha, ndipo ndidali china chilichonse chinachitika kwa ine. Usamupasire Chali pasilo limenelo. Ikuoneka ngati nthawi yakwana kuti utumize pasilo limene kwa Chali. Plani ili kuti? Ili kuti? Tanduze. Shaila, mtima wanga wagwidwa ndi chisoni. Zikomo. Nyezi 4 inatha chimwalire na amuna ako. Wasiya kale kwalira nthawi yomweyi. Bwanji sikuliona dresi langa lakudalira apopolo? Chabwino, chimene anenera kuno ndi chani? Laja ali kumwezi kananditumizira ichi. Unali mwezi umodzi asanamwalira nkati ndikupatse. Ananena kuti china chilonse chilachitika pa iyeyo ndiye ndikupatse iweyo. Zokumbukira ubwana wanu ndi buku ilili. Zikomo. Charlie, Raj anasiyanso chinthu china kwa iwe chingathe kukhala chako utafuna kuti zitero. Ndi otentha Shaila. Ndikudziwa. Koma osati mpakana ndingamuchite chipongwe mnzanga ayi. Komanso mmene ndikundziwira Lacha anandisiyira zinthu zambiri kwambiri. Tionana. Mwa motenga library yonse ija, kungotenga buku limodzi lokha basi. Ha! Ngati okona CD imeneyi ndiye nkhani mwachidule ndizi. Taonani sikenanso aka. Hello Naomi, wandisokonezanso kompyuta kachikena. Nanga umafuna nditani Chali? Ndi njira yokha imene ndimayiona kuti undimbira. No, muzikhala serious, ndifuna kuonera DVD yofunikira apa mafere. Ndikhulupirira kuti sikuonera zolaulayi. Sindimayembekeza kuti anthu ophunzira maakauntanti adzima udindo zawo amaoneranso mafilimu olaula. Sindikuonera zolaula zakozo. Chabwino, ndimangofuna kukuwuza kuti panopano ndamaliza makosi anga. Moti panopa ndili ndi tsamba la masters pa kompyuta. Ulipo? Hehe, wow! Wanyi mkazi ulipo? Talumpha mkazi ubwere kuno, tivae pena pake, tabwera! Taliye tikapange zina ndi zina. Naomi! Nkhani ina yabwino ndiyo kuti ndikubwera kumawa ku India kwamawa. Zona? Azosangalatsa. Chabwino, ndiye ndikonzerane kompyuta ndifuna ndigwire ntchito. Tangolemba dzina langa pa kompyuta yakoyo, uwona yamba kugwira ntchito bwinobwino. Itsegula bwinobwino. Koma mondifira red? Chabwino mokufira. Ekazi! Ndili nawe nawe! Ngati muonera DVD imeneyi, nkhani ili apa nayi. Mamafiya aku Russia ndi amene andipha ine. Lero ndifuna ndikuuze nkhani yanga yomaliza. Nkhani iyi inayambika mchaka cha 1915 pamene kunali nkhondo ya dziko lonse yoyamba, mmene asilikali aku Germany anafika pa capital city ya Roma. Nkhondo itavuta, boma la Roma linaganiza zothawa kuzipulumutsa, komano anathawa ndi chuma chawo chomwe. Boma la Russia linavomereza kuwasungira chuma chawocho pachifukwa choti anali maneba ogwirizana kwambiri kufikira nkhondo idatha. Tsono zitatero, pa 15 Okotoba 1916 matani a golide anatumizidwa ku Russia pa sitima ya pamtunda. Itatha nkhondo, boma la Russia linasintha ulamuliro. Boma latsopanolo linakana achiroma ndipo adati golide wake uli munenayo. Kwa zaka 95 zapitazi boma la Russia lakhala likusunga golide ameneyi kusanjika. Koma nkhani yachilendoyo yabwera mchaka chino pamene boma la Russia lavomereza kuti amachita zinthu zolakwika, motino pa 15 Okotoba pakubwerapa golide yakhala akubwerera kwa Aroma exactly pa sitima ngati mmene anabwerera kuno. Golide pure wa Chiroma amene ali okwana ndalama $1 billion masiku anowa. Ngati Aroma avutika zaka 95 osapasidwa golide, ndi chimodzimodzi kutsogolo, chifukwa sikuti ndi waku Russia golideyo. Ngati chinthu china chake sichopangidwa claim, chinthu icho ndoti ncha Mulungu, kapenapo ayi ndi cha anthu ake ngati ifeyo, sichoncho kodi? Ndisanachoke, ndifuna ndikupase mfundo yomaliza. Usapanga mistake imene ndidapanga. Imeneyi si ntchito yogwira munthu mmodzi yekhayi, ufunika timu chali, timu ya ma player abwino pa dziko lonse lapansi. Ndipo pali munthu amene angakupezerewe timu imeneyi, munthu wamkulu wathu Victor. Sir Victor, malonda amenewo adatetezeka pamene umbava udachitika mnyumba imeneyi, koma mpakana pano mawiki apita sitikumdziwabe wakuba ameneyi. Mukafuna kugwira wakuba wopenga kwambiri, muziyamba mwamumvetsetsa kaye. Musamaganize ngati wa polisi, koma muziganiza ngati wakuba. Talemba. Wakuba ali ndi malamulo ake atatu amene amapangitsa kuti asiyane ngwa polisi. Lamulo loyamba, wakuba aliyense ali ndi udolo wake, ndipo palibe wakuba amene amanyoza udolo wakewo. Wapolisi angathe kuiwala ntchito yake, koma osati wakubayi. Lamulo lachiwiri, wapolisi angathe kupanga retire ntchito yake, koma osati wakuba. Wakuba ngwakuba basi. Lamulo lachitatu, lamulo limene lofunikira kwambiri, pamene wapolisi ubongo wake wayima nchi ndi kuganiza, mpamene wakuba amayambira kugwiritsa ntchito mapulani ake. Koma sizikundimvekera ngati mkulu amene afuna kudzangolikoletsako chule. Sir Victor, mufuna kutanthauza chani pamenepo? Chimene ndikutanthauza panchakuti akuyikirani zinthu zolakwika. Sikuti wakubayu ankadzaba timanikilesi ta 40,000 kwacha. Tabwerani mudzangu, undithandize pano. Tamba mubwerani, tamba tachotera zithunzi ziwiri zibwinobwino. Choyamba nyumba musanabedwe, chinacho mutabedwa. Mungathe kusiyanitsa pa zithunzi zimenezo? Sindikumvetsetsa pamenepo. Ndikutanthauza kuti wakubayo cholinga chake ankadzaba chithunzi chopenta cha Mr Maliki, ndipo adatenga ndipo adayikapo chithunzi cha fake pamenepo. Chithunzi cha fake? Onani, ichichi nchopenta cha original. Muone, muonetsetse pa signature ya baba yaing'ono, sichoncho? Ndipo na iyi nja fake ndithu. Muonetsetse, muonetsetse signature yo, nja photocopy ndithu, ikukula. Iyi ndi ntchito ya mzimayi. Ah, mukulankhula bwanji pamenepo? Asiye akuwuzani zimenezo. Musanabedwe, duwa ili linali pamenepo, ndiye muoneno tsopano ataba tsopano analichotsapo ndi kukalisiya m'musimu. Ntchito za nyumba zimenezo sangapange munthu wa bambo ayi. Mamvetsetsa tsopano? Esa. Munditumizireko maswiri mukagwirako wakuba kumeneko. Chabwino sir, chabwino, chabwino. Uli bwanji tsono? Ndili bwino. Nanga mwana wanga nawo mitsano? Wakula kwambiri ngati yoncho. Oh, zapita zaka 10 chimuonere. Komano kodi safuna tadzandiona kodi? Wangofika yadzulo, akubala ifo yandigana kwerayo. Oh, ndi gulu losaza mbasi lija. Ali ngati ine afuta kunyengerera bwanji. Panali nkhani ina tukoma. Awa ndi malo 80 hectares amene munagula ku Simla. Uku ndikophunzira kwa ana skulu. Awa maboys kota ogoneramo ndipo kukakhala ndipo kukakhaladi aziphunzitsa abwinoabwino azikaphunzitsa kumeneko, ndipo zipangizo zonse zikapezeka kwa ana amasiye onse kuwathandiza dziko lonse. Mwachidule, maloto anga osathawa. Maloto anu angathe kukwaniritsidwa. Motani? Ndine siye wanu, ndiye kuti chipo chimene ndaganiza. Sunaganizeko chinthu cha sitireti iwe. Ngati mufuna kukwanitsa maloto osunga ana amasiye opitirira 100,000, sungaganize mwa straight kumene munandiphunzitsa zimenezi. Ndikhulupirira kuti munamva kuchina chachi chokhuza lachi. Sanayenera kuyesera kugwira ntchito imene jayekha. Iyi nchotitsogolera chimene lachi otisiyira, ndipo apa pali pulani imene ndayiganiza, koma ndifuna thandizo lanu basi, komanso mapule angapo amene munayenera mundipezere. Ukudziwa kale kuti ndapanga lilaya. Lamulo lachiwiri, wapolisi yekha ndi amene amapanga lilaya. Mwakwaniritsa maloto anga alaji komanso maloto a anthu ena ambiri. Panopa ndikungofuna maloto anu okha kuti akwaniritsidweko. Agogo nawo mana ndifunsako za lonjezo limene munagwirizana. Eko ukampatse Naomi, ukamuze kuti izi zimene bambo ako apindula polo kamalichalo kundende. Bambo anga ali bwanji? Ali bwino? Unakumbutsa za lonjezo anga? Ni madamu, zimene zimene bambo ako andipatsira ndalama zimene apindula kundende. Ukulira? Aiso, sindiulira. Inde ukulira. Ukulira adi. Ndimawakonda Chali. Ndipo ndasowa kwambiri. Basi zimachitika. Mawiki atatu akangotha bambo anga ali ndine basi. Ngakhale siye wawo azikumana ndine pofuna kukumana kapena kulankhulana nawo. Okay? Zichitika. Hey. Mpaka araru? Kwindi ambalo waso mpaka nakazi araru? Oh, come on Naomi, sindikuwadziwa watu asikana amenewo. Hawo ndazidziwa. Amenewo ndi amene akuja mane kwa iweyo. Hey Charlie. Happy birthday Charlie. Hey Charlie, why you got to be like that? Tonight is your night, let me delight you. हर लम्हा बेकरारी, मीठी मीठी खुमारी, आंखों आंखों में अब तो बीतती है रात सारी। हर लम्हा बेकरारी, मीठी मीठी खुमारी, आंखों आंखों में अब तो बीतती है रात सारी। मोहब्बत का असर है ये, जरा मुश्किल सफर है ये, मुझे अपना सहारा दे, ये रास्ता कर दे तू आसान। अगली लड़की है नादान, इसको बुद्धि दो भगवान। अगली लड़की है नादान, इसको बुद्धि दो भगवान। इसके ग्रह नक्षत्र में हुई लक्षण इसके नहीं है ठीक, इसकी खतरे में है जान, इसको बुद्धि दो भगवान। अगली लड़की है नादान, इसको बुद्धि दो भगवान। तेरी चाहत के चर्चे फिर तो घर घर फैलेंगे, लब तेरे चुप भी रहे तो हमें ये नैन खोलेंगे। माना चल परवाह नहीं है तुझको दुनियादारी की, बात जो जाएगी घर तक तो मम्मी डैडी क्या बोलेंगे। मेरे कहने में डैडी है, मेरी मम्मी भी डैडी है, बस तेरी अगर हाँ हो तो वो कर देंगे कन्यादान। Ndikuwuzani sisa baba, sindibwerera ku nyumba ngati inu simutuluka undende. Mwachikondiro zimene zimene umayire miyezi 6 isanathe ukakhala uli pa ntchito eti. Maria, ukupanga mistake yayikulu. Ukudziwa ndili ndi mkazi mmodzi yekha. Chabwino, komatu mkazi mmodzi ameneyo ndi ndani akunenedwayo? Amene timakumana pakatha miyezi 6. Ndiyeno pali funso lomaliza? Ndi mphatso yako. Happy birthday Charlie. Uli bo kumene ndi chamaliki. Samalike chingatokhala chiyotula kwambiri imenechi. Ndifo chani ukuononga ndalama zambiri chonchi? Zonse kwa iwe phodo. Ya Victor, umanenetsadi zona. Chani? Oh ya, ndinakumana ndi Victor lero. Ndamati chani? Sanatuluke? Ndimapatsira plan. Ndiye ntiyembekezere zabwino. Sir, Victor sir, ambulance, changu! Oh, Mulungu wanga. Oh, Mulungu wanga ndichiritseni ine. Adokotala yonde nchiritseni munthuyu. Ndaphunzira zinthu zambiri kwambiri kwa munthu amene. Musadandaula commissioner. Ndi ntchito yanga yochiritsayo. Ndiyena Blaganza, mwakonzeka kulandira operation? Koma ndudziwa zoopsezedi. Koma ndakonzeka kulandira zoopsazo. Zikomo. Komano operation imeneyi ikutenga ndalama zambiri. Ndudziwa. Muimbire nambala imeneyi akupatsani ndalama zotsala pa ntchito imene mungagwire. Munthuyu ndi akumwalira koma anali bize kulemba naso ndi za ndalama. Chabwino makomishona, tifuna kuyamba operation yathu, mungakatikhalireko banja? Tikufunirani zabwino zonse pa operation imeneyi. Musadandaule, operation iyenda bwino kwambiri. Siko Jeho. Wafunika kuphunzirani zambiri. Komano mapuleya mwapeza? Mapuleya wonse amene ukuafuna alimo muno. Expert wa zamabomba Bile Bashir, kumwana wake amafera zinthu ziwiri, timagalimoto ndi mabomba basi. Bile munthu wankulu! Bile! Ndiwe munthu wankulu! Kuchokera tsiku limene anayamba kuchedwa Bile Gonti, chifukwa anagonda khutu limodzi. Koma tsono waponda maiko onse amene angathe kulankhula zilankhulo zaretu, wamabomba ndi waukadaulo ndi zinthu taukazitabe. Hello. Ndipo uyu ndi sanemeleka. Munthu wamkulu pa zokusinthani matupi ankafuna kukhala wina wake akita Kastero kashalkani. Waona nkhope yakoyo? Tuluka panja sowa. Chabwino. Sungangokhala dolopo zijamula wakoyo. Komano tsiku limenelo anaganiza zobwera kuno, nkhani yoboka mkamwa ndi kukusinthitsani nkhope. Komano tsono musamale naye amene ndali ndioboka mkamwa, sangasunge zinsinsi. Mwayankhulapo kalikonse ngati? Oyayi, ndimangokuyamikira kuti ndiwe dolo wabwino kwambiri. Mwayambapo kale kupanga zaine, si choncho? Ndakuonani. Unabadula mavuto umene. Pita kugonthi. Watiya? Palibe. Ayi, walankhula mawu. Wamvae? Eyaka. Ah. Zikuoneka kuti alumikizana. Ndipo pali lune mmodzi wa ku India wazopusitsa wamatsenga. Chifukwa cha zifukwa zina Luna anasiya kupanga zakezo, koma notiyamika anavomera nditampempha kuti ajoyine. Zikomo Lune. Ndipo dzikomodi, ndipo ukundziwa Mariya. Dolo wa part time komanso ngakhale full time imene palibe mamuna pa dziko lapansi amene angasuluse chithumwa chake. Ndipo tsiku lina ntawerenga nyuzipepala kuti usiku umenewo sikudala angochola kwa munthu wolemerayo ku South Africa akwayi anabaso sefa. Oh. Komano chali, komano sindinakupatse munthu mmodzi molingana ndi polani yako. Wosokoneza makompyuta pa dziko Spider, palibe munthu amene amamudziwa ngakhale kumene amakhala. Palibe munthu amene angamuyimirire. Pali munthu amene angakuyimirire iwe. Kwauya. Palibe kuyimiriridwa kwa dolo, mufunika mumpeze. Ndipo chinthu chomaliza kwa iwe Chale Masache, ndaphwanya lonjezano lalikulu kwambiri, ndipo ndikupanga kuti ubweze ndiwe pondipatsa cholowa. Komano mmene ine ndinamveramo za Spiderman, anabloka masatelite awiri aku NASA, ndi anasa ankatapita kumwezi malo mwake anapita kumazi. Kodi Spider akwera amene munenayo? Tikunena zawo abambo ako a Victor. Oh, ndimaona ngati munena osokoneza masatelite a dziko lonse lapansi Spider. Umadziwa zambiri za Spider? Hey, pang'ono chabe, koma mwina munthu wake ndi wina. Nanga si ngati inu mungafuninenji munthu wa za masatelite? Ndasangalatsidwa Naomi anaba $1 million kwa antchito athu posokoneza makaunti awo, sichoncho guys? Iyi ndi zoona, anatibeladi moti inenso anandibela showroom yanga yonse, moti anangotisira alumale basi. Komano udziwa chiyani za Spider? Hello, sikulu yanga adapanga zomwezo zohaka makompyuta, ndipo Spider anali chitsanzo cha ineyo. Ukumudziwadi Spider mpaka na kumene amakhala makamaka? Ndimangotsala pang'onong'ono penepene kuti ndimpeze. Ulendo watha nafa utali ku Hong Kong, koma anandisokonekera ndikuyesera kumfufuza pang'onong'ono pa kompyuta. Koma ngati mufuna ndingathe kuyeseranso kawiri. Zimene zikufunikira Naomi, chondeyeseranso chifukwa cha lonsefe. Chali? Ndikuwodzera ine. Ndiwagonatu. Ayiso, ndikufuna kakhofi. Ndampeza meseji yanga yakafika. Ndasokoneza system yake. Spider ndiwo ku India, ndipo simungakhulupirire, onani ali ku Go. Chani? Tingathe kuyipeza address yake? Post office address yake ndi Ali ku Riviera, plot number 304 kwa Njuna. Yes. James. Ukawe mafupi ndi galimotoyo. Okay. Malia ndi bile. Mukwale chikepi mukanchingire pa khomo lake. Lune ife tikachinge mastepesi. Hey, nyamaro wa pizza. Ukupita kuti popanda pizza m'manja. Lune ndapeza ndi nyamata amene afulaza pizzayo. Jewe yangu. Kumapeto kwake Spider wagwidwa tsopano. Mulibe umboni wokwanira kuti ndine Spider. Simungandimange ine. Ife sife apolisi. Ndeno mufuna chani kwa ine? Tifuna tigwire nawo ntchito mnyamata wa pizza. Upindula 100 million. Ufunikira timu chale. Mapuleya apa chidolo pa dziko lonse. Akuti chani? Ungatha umanga sanjika ndi golide ameneyo. Tiuzeni plan. Zonse pangoyika mu plani imodzi. Plani ndiyo kuti tikaba golide mu sitima pamene golide yakupangidwa transfer. Uli serious? Ukamba iru ndi international robbery imeneyo. Fangani ndi kulasha mamafiyaso akhala momwemo. Sikuona kuti ndi nkhani yovutirako pamenepo? Sindinayambe tikuwerenga zovuta za ntchitoyi. Golide ayenda pa galimoto kuchokera kusanjika kupita ku sitima motsogozedwa ndi convoy ya military. Golideyu apakiridwa pa military station ya Palasha mu kontena ya sitima imeneyo. Mu kontena imeneyi muli maloko awiri, loko amagetsi ndi wamanyo. Ndipo nambala yachinsinsi ya loko ameneyu apasidwa kwa Jeno wa kulasha. Kubwera pa sitima, kontena yodzadza ndi golide ikhala mu sitima imeneyi, amene akhala uchinga kutsogolo komanso kumbuyo kwa golide. Mmeneyo muli makomando akulasha. Speed ya sitima akhala ataichera ndipo mayendedwe ake akhala akuiona m'masatellite. China chilichonse chikangoti chayandikira pa 1 km kapena sitima ikungoti yayima kungotha 3 minutes yeniyeni kudzabwereratu ndege zokwiya zakulasha, kotero kuti boma la Lasha lapereka information imeneyi ngakhale ku manyuzipepala. Kotero palibe ndi mmodzi yemwe amene angaganize zokagwira golide ameneyi. Komano Chali, tikwanitsa bwanji kupanga zinthu zimenezi? Mafoni anu anyowana amenewo muli mapulani, ndondomeko ndi zochitika za aliyense payekha, komanso muphunzire chilasha mmenemo. Ngati ufuna kukhala player wamkulu, uziseweranso magemu akuluakulu. Ndakunyadani guys, pompano pa aliyense akhala ali ndi 1 million cash m'manja. Mese golide ndi wokwana 1 billion ndipo tilipo 6 pano. Ufuna uriponde? Mungathe kulankhula choncho. Zosala zonsezo zipita kwa Victor. Victor ndi ndani? Mungathe kuona ngati Victor sali mmodzi wa mapuleya afe, komano kupanga robbery yonseyi popanda iyeyo sizikanathekayi. Chinthu chofunikira kwambiri, tidzathawira kuti tidatha kuba. Muzadziwa malo otulukira nthawi ikazakwana. Sorry guys, choose kaye. Hey Naomi. Naomi wachani? Paja usawala kuti unandionjeza kuti ndikakupezera spider ndikashanta weekend ino. Naomi pepa kwambiri. Kungori ndimafuna kukumana nawe. Koma bangobwera zina zali zadzidzidzi. Ndiyeno. Ndinyamuka mawa. Ndipo uzapita kwano wekha kukamulandira Victor. Koma nawe upita kuti? Ndikukapanga deal yayikulu ya moyo wanga. Ku Russia.